Pathian in mai pui a, 31st tha nitâk ah kipat in thisan poimawna i la gen a, thisan tunin gingtute â ding ah thisan i kipatna poimawna i gen a, a ban ban i hung gen to tuni hin, zia i thupi hi chi hemil pua, zia hi chia to zing ding ahi. Tuni i pansan diu ah ka doi ahileh, Lalpa puan in, Lalpa'n puan in kêk lin ding ah nang leh kei puan in kêk lin ding ah ei doina zia hi sunzawm ding ahi ziakin, Nehemia bung 3-na, tunin vak sim kit leng ka nuam a, tuni Bible châng sim diu ahileh, Nehemia bung 3-na hi tunin bul pat in lei leng ka nuam a. Nehemia hin bang gual ah Lalpa'n a ngansiana Jerusalem a la siam phat ahi em ti hi vak enkhawm ding hi. A bung 3-na pumpi hi gen nuam hi. Hilele i kipatna dingin bung 2-na châng 17-na hi sim i tin, a dang hi bung 3-na hi a thu a i gen thaw ding ahi. Bung 2-na châng 17-na hi vak sim i tin u, a dang bung 3-na hi a bung pumpi hi ka hung gen thaw ding ahi. Pathian zana'n i chut le chu khop tau, Pathian zana'n Bible sim sung in vak ding kit hitiu, i bawn un Bible chawi le chawi lo le ding tai tiu tu chung chu, i bawn un ding hitiu, Pathian zana'n i Bible châng i sim khawm sung un, ken hung sim ing ka tin a la ngai un lang, Jeremiah a la phetdok chiat un lang, Nehemia bung 2, châng 17-na chang sim ing ka. Hung sim tang ka, ziaphatchun a kiang un, Jerusalem khua siasa a um ziak leh a khawpite mei in a hâlsiat tâk ziak a, bang gual tuk ah buaina tuak i tau em? I he chiat un, hung un, simmaw i um tâk lona ding un, Jerusalem kul hi siampha kit hitiu, ti'n a gen a. Pathian in thing sim i chan chiat ei maljawl piak ta hen. Chu kitai tiu le, Jerusalem suksiat a um ziakin musit a um u. Nehemia in pon a ma ma ziang a, Nehemia in a la gen chu, simmaw i um kit tâk lona ding un, hung un, come, let us build Jerusalem maw, Jerusalem tungdok kit a, salak kit a ti tuni hin, Nehemia in Jerusalem tungdok kit ding ah mipi a chial gual in tunin, Pathian in nang leh kei, aw, ei chial ahi, keima mangcha in Lalpa'n kochuamte Jerusalem tungdok dingin ei chial kit ahi. A poimaw ma ma in chu Israel mipite chu simmaw um ahiu. A genthei ma ma ziang ahi. Israel mipite chu bang ziak a simmaw um ahiu em ti leh, a kingaknau, Pathian a va honau chu Jerusalem ahi. Jerusalem bitna kulpi le ahi. Thil khat sukkhial a nei u, min tha ding a del phat uleh Jerusalem a tailut man na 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 leh kuama'n that theilo ahi. Bitna kulpi ahi. Himaleh, amahaw'n Jerusalem hi ngaisak lo a, a la nei phat un Jerusalem suksiat in a um ta. Jerusalem suksiat a um phat in Israel mipite chu musit in simmaw in a um tau ahi. Tuni hin ngaitua ti, la insung simmaw in la um ta, i kochuam sung simmaw in um tai, bang ziak? Jerusalem i ngaisak zaw tâk lo ziak un, Lalpa'n tunin nang ka in thiang la hi tin, tunin Pathian in thiang la ngai poimaw zaw tâk lo ziakin, Pathian in thiang ka ngai poimaw zaw tâk lo ziakin, gingtute tuni hin, en tiam u, Khristiante gam gam a soisak a um nai bang ziak? En tiam u, Khristiante hi ngal ah, i gam sung bep le lo, a mun chuam chuam Khristiante country ti haw, Khristian gam i ti ti haw le, bang a ti le, nidang lai chanchinpha i gam a hung puak piaktute haw le, tu hi a biakinte haw khu companyte'n chawi zo ta, biakin le chang zo talo, biakin kikhopna ding le um gam talo mi ti ahile, bang ziam ti le, a biakin uh a ngai poimaw lo hilo in, amahaw Pathian in thiang ahinau a ngai poimaw zaw tâk lo ziak un simmaw um gam tau a, aw, biakin in, a biakin haw zosia leh companyte'n a la zo gam ta hi. Tunin le nang leh kei le i gam sung ah Churachandpur a biakin ei Churachandpur mi deu hin ziakin, i gam sung Manipur gei a thai leh, biakin in competition i bawl u, biakin a hoi thei ma ma ziang a, changkâng thei ma ma ziang a, hilele i ngai poimaw lo chu bang, Pathian in thiang kingai poimaw lo hi. Lalpa'n khut a sak in ah kei ka chêng puai a ti. I ngai poimaw zaw chu building ahi. A poimaw zaw chu zia hi Lalpa chênna in hi Lalpa'n a ngai poimaw zaw ahi lai in, zia sâng in Building i sak i ngai poimaw zaw a, Churachandpur a building lian pen, a hoi pen, a dawl tam pen kua ti hi competition hi ta hi. Tu chung in le YouTube in en leu chun Christmas a Churachandpur a kua he Christmas a decoration bawl hoi pen, kua biakin in decoration bawl hoi pen ti ahi. Lalpa'n a hung et phat le, zia na decoration, na lightning haw ahilo leh zat chuam chuam cheina haw Lalpa'n en pua'n tin, Lalpa in thiang in nang bang gual in la chei em? Lalpa in bang gual la chei em ti Lalpa'n hung en zaw ding ahi. Ziaziakin Lalpa in thiang ka cheina hi, la cheina hi bang gual em ti tunin i ngai poimaw ding ahi. Simmaw a i umnau hi en tiam u. Tua masang khan a tak hi dingin le ka gingcha pua, a tak a hem a zuau hem chu ka he pua. Hile thu khat ka zak, ka lungthim na ma ma ziang, a zuau hi tei tei le ka ti khat chu hiti ahi. Pangalte khat Churachandpur a doctor a um hen, zia doctor pa chu ei mite khat a va kietsak in, zia pa chun, doctor pa chun operation a bawl hen, operation a zaw phat chu ei mite chun a va chiau hen, paisa neu khat a va piak guk a ti chu. Doctor pa chun hitin a ti chu, ken zaw ka la ngai puai. Doctor dang haw la sek uh ka lam bang bang zia ka la lo maw ti leh, a dang haw khu Christian ahi va hi. Kei Christian ka hi phat leh na nang ka ti, ti chu. A tak ahi dem bang chu ka he puai. Ka het ni in ka lungthim a na ma ma ziang a, Christiante min ei simmaw dan uh chu, la gu zosia Christian hi phat leh lâk guk ding, zuau gen leh Christian hi phat leh gen ding, thil phalo bawl ding, Christian hi phat leh bawl ding ti genthei um hilo maw, zachâk um hilo maw, musit a umna hi, kimusitna hi zia hi maw. Ziaziakin zia tak hin Israelte simmaw a um ma ma ziang a, zia phat in Nehemiah in a buaipi ma ma ziang a, aw, Jerusalem siam pha kit i tiu, a khuti lo min ei simmaw talo tau. Bang ziak a Jerusalem chu sia hi maw, kua'n a suksia? Jerusalem chu kua'n a suksiat mawng mawng maw, a gâlte'n a suksiat maw? Kua'n a suksiat? Kuama chan suksia lo. Amahaw ma ma Israel mipite'n a Jerusalem a Pathian in thiang uh ngai poimaw talo chu, kuama chia talo ahi. Jerusalem limsak lo a um a, zia chu maw hung chavai ahi amahaw'n. Bung 1 châng 1 châng, bung 1-na, Nehemiah bung 1 châng 7 châng 8 sim ahileh, Pathian dan thupiakte haw zosia a susia tau a ti chu. A poimaw chu, Pathian in Jerusalem a ding ah dan a siam ahi. Dan khatna zia, dan nina zia, dan thumna zia ti, a dan haw zosia chu a susia tai ti. Jerusalem a siatna chu dan a suksiat ziak uh chu, Pathian dan a um a, Pathian dan a zui lo phat le zia chu Jerusalem siatna hi chu. Tuni leh Pathian in nang mihing dan ding a hung siam a, mihing dan i zui khâk lo phat le i Jerusalem sia sek ahi, Pathian in sia sek ahi. En tiam u, Pathian in mihem hi maw, gancha tawh ni khat kibang ei siam ahi chu. Gancha zingkâl lam a siam a, nitâk lam leh mihem a siam ahi, Bible en leu chun. I pian ni thak a nei gancha tawh, hilele gancha tawh kibat lona chu, gancha chu um hen a ti a umsak ahi, nang lei le chu khut a special tak ah a siam a, a hu a hung thakhum ahi Pathian in. A hu a thakhum ziakin pilna la nei a, hetna la nei a, saipi lian tak takte khu chapang khat in a lamsak ziang thei gual a, sakei lian pipite haw le naupang na nop nop ah, maw, mela vel khu a kichepna a mat ziang, kichepna nei ziang khu bang ziak em ti le, nang Pathian hu thakhum la hi ziakin, mihing Pathian hu thakhum ahi ziakin, mihing tha, Pathian mêl pu lo hi mai zen leng, gancha nei nei zo gam ta di kaw. Gancha te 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 pin ei launa ziak khu bang ziak ti leh, nang Pathian mêl pu la hina ziak ahi. Pathian mêl pu ka hina ziakin ganchate'n ei lau hi. Ganchate'n lau lo leh ei sua leh uichate khu leh bang kilawm mawng mawng di. Ziaziakin tunin Pathian in nang hinkhua ei siampiak, ka hinkhua ei siampiak hi dan a nei hi. Mihem Pathian in a um ding dan tak hoi tak ah a siam bang bang a um leh chu, a za a za um ahi chu. Himaleh a um ding dan a siam lo phat leh en tiam u, pa hina ding Bible ah kigen a um a, nu hina Bible ah kigen a um a, cha hina Bible ah kigen a um a, nungâkte hina ding kigen a um a, tangvalte hina ding kigen a um a. Himaleh Pathian ti dan, Bible ti dan a la hung um lo phat phat, ka hung um lo phat leh en tiam u, gancha ne chang sek ahi chu. Tulai thusim la he hen la tin u maw, pa'n a chanu sual ziang ta le kihe ta chu maw leh. Ei gam ah le um tai ve. Mi gam hilo chu ei gam ah le um tai chu. A upa'n a naunu nau vopsak ta ti le ei gam ah um chu. Mihem nature maw zia chu, gancha nature ei ve. Pathian, aw, temple ka za zaw tâk lo ziakin Pathian in mihem nature a siam i kizui talo hi chu. Setan in a hung ei control phat leh gancha nature ei chu maw. Ganchate chun a suapi le a um pua, sanggam le a um pua, a nu le a pa um pua maw. A chate kum 1 kum 2 zaw leh a nu tawh maw, cha nei ziang e ganchate chun. Hilele Pathian in nang leh kei chu maw, a special a pilna hetna ei piak ahi. En tiam u, zu dawn haw khu le en leu chun, Pathian in mihem hi, aw, zu ahilo khamna thei la bawl lo ti, khamna thei hung bawl tuak chan a khu en leu chun vokpi hi eng ui ve. Kham a kham maw, vokpi nature phuak daw ziak u chu maw. Bang ziak ti, Pathian in nature um ding dan a piakna a hung zui lo phat leh vokcha nature hung la sek u chu. Tunin le mi tamtak en tiam u, vokcha gual, aw, mihem chun, aw, zing ah, zing nikhua ah ka tu ka chate bang hung tina di aw, kei ka cha ka nei leh ka chate'n bang lekha bang hung sim un, bang officer hung hi diam uh ti ka ngaitua, ka tute ding tiang ka ngaitua ua, zu kham tak tak aw chu a ngaitua ve, ngaitua malak lak ah, tuni a dawnna kham a mu phot leh lungkham u chu. Bawng in a chot leh a nêk thuai ti ahi chu. Maw, bawngte chun zing ah ka nêk ni vak kikhêk ka e ti um ngailo ei. Zia chu gancha nature, zu khamte nature le hi tho. Pathian doidan a la um lo phat leh, la nature chu la upa, ka upa maw, i upau chu, ganchate i upau i ve haw sâng a upa deu hiu hi chu. I upau nature kikoppi sek ui chu. Ziakin numei le en leu chun pasal le tho, numei le Pathian doidan a um lote chu pasal tum le um lo. A nop nop, a man man kha pasal hi mai. Pathian nature hilo hi. Ziaphat chuleh Pathian in zia a za bawl ma ma ziang, Pathian temple suksiat a hung um phat le, i nature kha hung dik lo phat leh chu simmaw ki um ahi. Ziaziakin Nehemia in a mu chu en tiam u, simmaw i umnau ziak hi maw. Lalpa temple Jerusalem musit a um ta, suksiat a um ziak hi, ziaziakin hung u aw, siampha kit tai tiu, Jerusalem siampha kit tai tiu ti a chona hi tunin le ka hung gen nuam chu, tunin i kochuam uh a phat ding ngaitua pua i tiu, i kochuam uh phat ding ngaitua sâng un Jerusalem temple Pathian chênna in i siamphat ding ngaitua hitiu ka ti nuam ahi tunin maw. I biakin uh phat ding automatically na phat a ven ti, a masa pen pen a chu kei ka hi a poimaw chu. Khawtâng siamphatna ding a poimaw masa pen pen chu kei ka hi. Kei ka phat leh ka insung phan tin, ka insung a phat leh khawtâng a phat i sai. Eihaw'n a ei kisiamphat lo a khawtâng siamphat di bep bep i buaipi ua, i tai i tai u le, i insung chavai zo siamphat theilo hi. Tunin sak leh thang la kat ah, sak leh thang la tai tai sâng in, tunin nang kisiampha u. Lalpa'n a doi pen chu, tunin la puan in kêk lian u, tunin nang ahi a poimaw masa pen chu, kei a poimaw masa pen chu kei ka hi. Ziakin tuni hin Nehemia in a ngai poimaw ma ma ziang Jerusalem siamphat kit ding a ti hi ahi. Jerusalem siamphat kitna ding a poimaw ma ma ziang chu bang a poimaw em a ti le, bung 1 châng 4na khu sim mai le, Nehemia in maw Jerusalem siamphatna ding kha a masa pen, a thilbawl masak pen khu, a sûn a jan in ka pauchap ahi. Tunin la hinkhua la siamphat thei ding a poimaw chu thil dang dang buaipi tam ngailo, Pathian tawh kiho tam phot phot leng maw. Pathian tawh kiho tam phot phot leng dik de hi. A sûn a jan in ka pauchap hi ti chu Nehemia in Jerusalem siamphat ding a ngaitua hi maw. Thil dang midang kiang ah le chia hilo chu a poimaw, van Pathian kiang ah a sûn a jan tan lo in ka pauchap sek hi a ti chu. I point masa pen pen uh ka gen nuam ahi. A man piak ngai zel hi ve. Jesu nungzuina a man piak ngai hi. Mawk um um ahi aw, thilpha kimu lo hi, pauchap zing ngai hi. Zia tak in a pauchap zing, ka pauchap zing ziang ahi a ti. Bang ziak a pauchap ti leh, tup leh doi nei hi a poimaw chu, tup leh doi i neilo phat leh maw. Mi pasal khat pa chu a gam mang a, a chi, a gam mang a. Mi khat kha dong a, khoi ka gam mang ta in, ka chiana di lampi a hil thei ti, khoi chia gual ahi maw ti a dot u leh, ka he puai, ka chiana ding chet le helo ka hi ti leh, la chiana ding le helo la gam mang la hi nai puai ti chu maw. Chia ding, chiana ding neilo lei leh a gam mang lai puai, chia chia ziang nalai thei chu. Gam mang i ti phat leh chia guatna khat ka nei a, ka chia khial leh gam mang ka hi. Tunin a gam mang thei le kilo chu, i tup le kineilo chu. Zia bawldok ka ti leh tup la neilo le gam mang ngailo di lei. Tukum sung in maw, zia bawldok ka ti tup la nei phat leh chu la bawldaw lo ding leh chu a gam mang hi thei lei. Kipâk um ma ma ziang, New Bualzang ah khun nupi khat in hiti hin a gen a, Pastor pa, ei hung pauchap piak ti, Lalpa kei hi sum muna government thalaw nei le ka hi pua, hilele Lalpa ding ah pan ka la nuam a, Lalpa dingin lakh 1 bêk sawma khat pe nuam ten ten ka hi. Tukum lakh 1 sawma khat ka piak zona ding ei pauchap piak in ti chu. Dukan neucha ka nei a, ka dukan in Pathian ei maljawl piak a, lakh 1 sawma khat ka piak daw theina ding ei pauchap piak in. Ka missionary box ei le lalgam nasepna 50,000 bêk bêk tukum in missionary nasepna pedok nuam ka hi ziakin, ka missionary box hi le a tia hung la tha, ka missionary box hi le 50,000 dawl dingin ei pauchap piak in. Tukum sung ah 50,000 ka missionary box ka khum lut tei teina dingin ei pauchap piak inlang, lakh 1 chu sawma khat ka piak zaw ding ei pauchap piak in a ti. A kumtun a chun ei hung ko kit a, ka va ti kit a, Pastor pu, kipâk thu gen i ti. Pathian in i pauchapna ei dawnhu a, ka missionary box sung ah hin 60,000 ka thun a, lakh 1 leh 20,000 sawma khat ka pe ti chu. Tup a nei ei ve. Tup a nei le tunin le kum bul in nang le tup khat nei te, tup khat nei leng ka nuam ahi. Bahem khat ziakin ka bawldaw tei tei ding, tukum ah Bible ka sim zaw tei tei ding ti le tupna nei le hon maw. Kum zia zat lawm lawm hi Christian kihi ta. Khatvei cha bêk Bible la sim zaw nailo leh vang chu, naisai kolok lo lai chu maw. Kihi naisai, i subject pen tak, i hinna pen tak, Bible khatvei cha bêk sim zo nailo lawm lawm Christian centenary mang deu tate chu kihilo deu nai ve. A kilawmdawl bêk in le sim zo hi deu ti chu. Hetna la neilo le le, hetna la neilo le le, a kilawmdawl bêk in la manual khatvei bêk zo le chun ka ti ai maw. Bangti la pass it mawng mawng di? Bangti ka pass it mawng mawng di? Bible khatvei cha bêk sim zo lo chu. Min Delhi ka um lai in ka pastor pau, ka senior pastor pau Korea, Bible pumpi ka by heart hi ti chu. Gingcha le Bible pumpi a by heart hi ve. Ken le gingcha lo ka hi. Hilele, Bible pumpi ka by heart a ti, tak tak maw ka ti le, yes, pastor ka ken bang ziak zo gen ka Bible pumpi ka by heart hi ti chu. Ka ko a hung a, exam bawl dai ka ti, gingcha lo. Bible ken ka chawi a, ka nop nopna ka phetdok a, zia chun bang kizik em ka ti, ka gen le gen tak chet chet ziang thei chu. Ka genna zosia kha, ka nop nopna ka keu a, ka nop nopna ka gen le le, he chu, that means chu by heart suk in chu. A bawn a by heart ka gen chu ka gen sak pua. Hilele, a bawn a ka kek a, ka nop nopna, ka ginchâk lo lona maw. A min zia pa hin, zia pa hi ngai, pa zia nu hi ngai ti haw. A min haw le het het a ding haw, he pua'n ka ti haw, ka kekdok le le, he tho ui chu. En tiam u Christian chiat chiat, min zia bang ah Pathian thu a ngolpi a, a hinpi ziakte haw tawh, nang thakhat chung ah khatvei le Bible sim kha lote chu bangti ba, la ginna bangti kibat di, bangti ka ginna kibat di, bang gual ah a ga le bangti kibat mawng mawng di, Pathian lungsiat, Pathian maljawlna bangti ka don kibang mawng mawng di. Korea te'n Christian chu a vaicha thei puai a tiu chu. Christian Pathian piangthak tak tak chu vaicha thei pua'n a tiu chu. Zia vang ka chiapi khel le puai maw ka, amahaw ginchâk dan in maw. Christian Pathian tawh hoi tak ah kiton tate chu bangti le le vaicha ngai pua'n a ti chu. Dik ahi, David in le naupang cha ka la hi, aw tuin ka têk ta, Pathian ngaisak a umte, khutdaw ka mu ngai pua, a tu a chate le khutdaw ka mu ngai puai ti ve. David in le a la mu chian ahi. Ziakin tuni hin Jerusalem i siam tak kit tai ti ve. Hung tiam u, i puan kul hi, i puan in mun uh i kêk lian tai ti, ti Nehemiah in tunin a chial gual in tunin nang leh kei le i kichial kit nuam ahi. Tup leh doi kichian tak in a nei a Nehemiah in. A pauchap, a pauchap lai Lalpa, Jerusalem hi siam thak kit ding ka hi ti pauchapna hoi tak in a nei a. A ban in, a lawtinna, Nehemiah lawtinna thuguk pakhat chu maw, a lawtin ma ma ziangna thuguk chu midang ngansia lo chu, upa pa'n bawlna na, zia pa'n bawlna na ti chu, ama ma kipan ahi chu. Tunin le, la insung ah mawpuak ding hi maw, la pa ngansia kin lang, la nu ngansia kin lang, la chate ngansia kin lang, nang kipan u tunin maw, nang ahi a poimaw chu. Nehemiah in maw, lengpa le a ngansia pua, ama lengpa lo chu, mi zu hai dom mai mai chu Nehemiah hi. Mi suak ei ve, mi son tawlawi, mi an huan, mi kuang sawp mai mai chu. Mi zu hai dom mai mai chu. Hilele, ama ma kipan a, lengte'n sana nei kei, zu hai dom pen tak in bang le kibawldok pua'n e ti thei ei chu. Hilele, Nehemiah ama ma hung kipan a, pauchapna tawh a zaw in lengpa kiang a va lut a. A thusim saupi gen pua ka tin, i gen nuam tam ziakin. Mipite haw kiang ah zia chona hung bawl hi. En tiam u, simmaw um gam tau hilam. Bang ziak a i Jerusalem uh suksiat a um tau ziakin simmaw um tau a. Ahi e, lawite haw, suapite haw, unaute haw hung kipan u. Jerusalem siam thak kit tai tu ti kha mi cho phur ahi chu maw. Mi cho phur ahi. Ama ngawn cha bep le lun, ama'n a digest zaw phatin, ama'n a hetchian ma ma, a problem a hetchian ma ma phatin, a mite chona a va bawl a, a mite a va thunun a, a zaw phatin mipite haw'n a hung kipan u. Bung 13na hi et ahile, a ngai poimaw ma ma ziang, zia hi sim ahileh, bung 13 châng 1na pat in a tawp tiang a et ahileh, i het chiat hin u, bung 1 châng 1na pat sim ka. Ziaphatchun thiampu lian pen Eliasib chu a seppi thiampute tawh a hung kipan u, belam kot chu a hun siam pan tau a, a thiansua zaw phat un a kotkhâkte chu a siam tup tau hi. Tichun, mi 100te insâng leh Hananel insâng tiang in a thiansua tau hi. Amau ban ah chun Jeriko khua mite'n a bawl u, amau ban ah chun Imri chate Zakur in a siam a, Hanase inkuante'n sanga kotpi a siam u, a zawlpite zam zo in a kotkhâk le a kamnate le a bawl tau hi. Amau ban ah chun Hekos chapa Uria chapa Meremoth in a siam pha'n, amau ban ah chun, en tiam u, ka vak gen nop chu zia hi, amau ban ah chun, amau ban ah chun maw, khat chau chau hilo chu, a bawn chau a panglo, Israelte a panglo pakhat cha um lo hi. En u, ka ngai poimaw ding chu, tunin mi khat chau chau, zia pulpit ah kiko lawt lawt pa chau chau le i ngansia leh bangma bawldok lo ding ka hi. Upa pa chau chau kingansia leh bangma bawldok lo ding hi. A ban ah chu ziate'n a bawl u, a ban ah chu ziate'n a bawl u, a ban ah chu a bawn chau in, a lian, a neu ti umlo in a bawn chau in a pangkhawm u, Jerusalem a tungdok ahi. Nang le panna nei la hi. Kithada ziang kiu, panna nei la hi. Nang sepna ding ah kuama'n hung sep piak pua'n a. Poimaw ma ma ziang chu nang leh kei â ding ah, tunin kei le panna nei ve ka hi e. A ban ah upa pate sep ban kei sep ding ahi, pastorte sep ban kei sep ding ahi. Kei bawl thei a um a, nang bawl thei um a, nang bawl thei chu ken bawl thei pua'ng ka tin, nang kei bawl thei chu nang bawl thei pua'n a tin, i bawl theina mun chiat ah Lalpa Jerusalem i tundaw thak in poimaw ahi. Kithuakhawm hi a poimaw ma ma ziang a. Dan phat leh kithuakhawm a poimawna hi, a thu in le vak gen dan phat leh, vak bawl hi tin u, zia hi vak gen zo phat ding ka tin. Nasep hi a bailam lo dan dan chu, na a sêm u Jerusalem kul a sak phat lai un, a gâlte a hung sek u, a gâlte a hung lai un, a khut lang khat in cheichate a chawi u, khut lang khat ah in sa. En tiam u, khut lang khat ah kivenna ding gâlte hung phat phat leh tha ziang thei ding a bawl u, chuti zing kawm ah chu a insak uh chawl diak lo ui chu. A insak uh chawl de lo hile le, gâl hung tho ahi. Gâl a hung aw himaleh, a gâl hung zing lai in le amahaw'n a sep ding khut lang khat in a sêm u, a khut lang khat in gâl a do u. Tunin le nang leh kei le zia khawvel a um nalai ziakin i zi i cha le etkol a ngai a, in chen lo chen le siam a ngai a, bawl ding tampi um zing lai in Lalpa na hi a chawl ding hilo ahi. Ka khut lang khat ah ka zi ka cha ka vâk zing lai a, ka khut lang khat ah ka poimawte ka sep zing lai a, ka khut lang khat in Lalpa na ding ka piakdaw poimaw hi. Tuni hin Lalpa'n nang leh kei zia ding hin, aw, ka seppi ting tak takna dingin zia gual ah ka kipiakdaw hi poimaw hi ti i vak gen nuam ahi. Tawm ngaina, gunchuna, aw, gâl a hung leh hung ta ven ti aw, gâl hung dei ti in a la ngâk ngâk ge leh in kisa ngailo de hi. Tunin sum leh pai a um puai, kisa thei pua'n a i tiu ahile, i biakin uh la sadok ngai puai tiu. Sum um ziak a i sak diu ahi puai, a poimaw ziak a i sak ding ahi. Nang leh kei sum siam thei puai, a neitu Pathian a um a, Pathian a lungdamna ka leh ei bawldawsak ding ahi. A poimaw masa zaw chu nang leh kei aw lungthim i siam ngai chu, lungthim i kisinsak ngai hi. Zia bawldaw chu kisinsak ngai hi. A ban chu Nehemiah te'n le nuam tak a nasêm ziang lo hi, haksa tak a khut lang khat ah kiveng kawm a khut lang khat ah na a sep uh mai le hilo hi. Bung 4 châng 4na khu sim ahile, Tobia leh Sanballatte haw khan maw, Nehemiate chu a simmaw ua, a awimaw ua, a sep haw sukbuai ding hung suk in kiho hi tiu a tiu a, a subuai ding gun set ah amahaw lak ah le piang ahi chu, midang hilo hi chu. Tobia leh Sanballat kiti chu midang hilo hi chu. A insung mi ma ma, a Israelte nam ma ma, aw, amahaw kithuapi ding tute hi nalai chu a subuai a pang ahi. Tunin le in chen la siam phat guat a, Lalpa ding a dinmun hoi tak la siam phat guat le, a subuai ding chu midang pang pua'n a, la insung mi ma ma hung pang ding ahi. Nehemiah in, na kinkhawk tak ka sêm a hung suk thei ka hi pua, hung man ka hi pua a ti gual tunin, la na hi ngai poimaw masa chun maw, min thil khat a bawl leh, aw, la nasep lai ngai poimaw lo a taisan a mun dang ngaitua ziang di hilo in, la nasepna focus kitup tak nei hitin, focus kitup tak, tup leh doi kitup tak la neina ka hile, aw, mi bangzat subuai gual le le, subuai zaw hilo ahi. Zia mai chu le lun, a nasep uh haksa ma ma ziang a, a nasep uh haksat bêk bêk phat, mi zosia a lungke tau a, bung 4 châng 10 khu i vak sim ahile, a nasep haksat bêk ziakin mi zosia'n, haisan tai tiu, kibawldok ma ma pua'n a, hi thei pua'n a tiu a, bung 4 châng 10na khu sim chun mi zosia'n taisan tau chu. A tam zaw Israel mipite kha discourage ta chu maw, aw, lungke ta, taisan ta hiu. Himaleh Nehemiah in lungke lo hel in pan a la, aw, a thunun zawte haw tawh kua kuan cha pan la in, ha pan in a pang u. Zia chun Jerusalem a hung tungdok kit u. Jerusalem a hung tungdok kit phat un Israel mipite chu hung bit kit ahiu. Tunin le bitna ka chan theina dingin, ka bit theina dingin, la bit theina dingin nang leh kei in le bitna kulpi i tundaw poimaw hi ti hi tunin i vak gen nuam ahi. Kei ngawn cha, nang ngawn cha bangma bawl theilo lei ziakin, tuni hin insung ah, khawsung ah, kochuam ah, gamsung ah, Lalpa'n mêlhoina ka suklat theina dingin kei ngawn cha bawl theilo ka hi ziakin, tuni hin i vak het thei dingin, i tangvalte haw'n zia whiteboard kha in dop dop piak tiam u, tak hin tun piak tiam u, thil khat vak bawl ing ka. Practical in zia hi bang ahi em ti het chet theina practical in thil khat vak bawl leng ka nuam a. Tuni hin Lalpa Jesu Khrista mêlhoina i gen a, Lalpa Jesu Khrista phatna i gen a, Lalpa Jesu Khrista phatna ka gen lai in maw, kei chau chau ahi theilo dan tuni hin vak sulang ka nuam a. Nu Lalkim in kithuapi leh kipak um in e. Tuni hin, nupa chu ka hi pua a, Ma, keini chu hilele nupa pankhawm a poimaw dan, insung pankhawm a poimaw dan, kochuam pankhawm a poimaw dan chu, tuni hin ama hi insung nu ahi. Kei insung pa ka hi, thil khat ka bawl ua ken, Jesu Khrista mêlhoina, cross mêlhoina ka hung zik ding ahi. Ama hi insung ah nu ahi ziakin ama na a nei a, ken ka na ka nei a, ama leh ama na na hung pui tin, keima na na hung pui ka hi. Ken Jesu Khrista mêlhoina nanghaw mu ding a cross hung zik ding ka hi. Nanghaw hung etsak nu ka hi, cross hung etsak nu ka hi. I Lalpau Jesu Khrista ei hepina, Lalpa Jesu Khrista ei hepina, cross ah kei leh nang ah kei â dingin a hung thuakna, zia cross, zia cross Lalpa Jesu Khrista'n ei hepina cross ahi, nang leh kei â ding a pan a um hi le tawh ka thilbawl hi mu lo maw. Jesu Khrista mêlhoina ka vak suklat guat e ka na. Ngai, kei hung bawl masa ka ngai. Zia hi cross ahi, Jesu Khrista nang leh kei â ding a thuakna cross ahi. Zia hi, zia Jesu Khrista cross ahi, nang leh kei â ding a a hung thina cross ahi. Cross a suak ahi. Ken Jesu Khrista cross a hoina ha gen ka gen guat lai ah, ka zi in ei panpi lo a, ka zi in buaina chuam a nei zing le chu ka pankhawm lo le chu, ka chate'n cross hisak lo le chu, cross la hisak lo e. Cross zia gual hi ngai lo e. Ka zik guat chu cross zik guat ka hi e, hilele cross piang lo i ve. Maw, bang ziak a cross piang lo ti le, ka pankhawm lo ziak ahi chu, pankhawm poimaw e maw. Tunin, aw, nupa tamtak, pa ha pan pan a pang hilele, a chate'n a pa cross mu thei mawng mawng lo, bang ziak ti le, a nu'n a support lo ziak ei ve. Nu tamtak, aw, kiko ko e, pauchapna kuan kuan ziang hilele, a pa'n a support lo ziak a cross lang thei lo ei ve. Cross hi ngai lo chu zia hi maw le. Bang ziak pankhawm poimaw ahi, pankhawm poimaw na ahi maw. Aw, tuni hin, aw, nu nang la het lo, nang ngai poimaw le ka la hetpi lo ziakin, ei ngaidam in nang tuni, nang ngai poimawte haw le poimaw hun in bawl hitin tuni hin, pangkhawm in, Lalpa Jesu Khrista mêlhoinate mite hetsak ding ahi, zia cross hung zik pha ding ka hi e, ei kithuapi ka poimaw ka hi, ei, ken ka mawl ding hi ka la bawl pua, nang panpitu ding ka hi, nang ka la he pua, nang in ei ngaidam inlang, tu'hin la sep sep hung sep ding ka tin, sep khawm hitin maw. Pathian lopina dingin tuni hin, kituak tak a pan hung la ding ka hi tuni hin. Aw, cross vak zik ing ka tin. Ai mut chu la me, zia hi la zang tak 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 tak. Aw, zia hi pa hung mut le pa zang mut le hi maw. Zia hi, hi cha hi bawl ding ahi. A zaw phat le. A dik e. Ai chu maw. Mu tai cha hi le. Ai mu ke dik e. Zia le vak kai mat di maw. A hoi maw le. Zia bang e ka zik u hi. Cross ka zik u hi maw. Kipak um e, va pi kit ta. Hi lak dawk pi kit tau le. Pankhawm a poimaw ma ma ziang a Khristian i hina. Nu leh pate, i chate'n bang ziak a Pathian thu a zawm thei tak tak lo hi mi ti le, i pankhawm lo ziak ahi. Nang buai buai a la buai a, kei buai buai ka buai zing lai sian maw, chate kiang ah cross thu gen gen in, hukdamna thu gen gen leng le i chate bil a lût lo ahi. A ziak chu a lim i sia draw kha dik lo chu. Maw, i lim draw kha dik mawng mawng lo hi. Tunin nang un Jesu cross na dik na draw chu, nangni nupa'n Jesu lim la zik uh chu la chate'n Jesu a mu na diam uh? Upate haw, pastorte haw, kochuam ah Jesu lim la tâk ui la kochuamte'n a mu na diam uh Jesu? Jesu lim na draw dok na vem ti hi ahi tuni kit chu maw. Nu leh pate'n, aw, Jesu lim i draw zing lai, i chate'n Bangma i hetlo lai in, nang leh kei chu i buai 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 lai in i chate'n ei en ui ve. Nanghaw zosia'n ka cross lim zik la et zing ziang gual u kha, la chate'n la toilona hi en zing ziang ahiu. La toilona la nung kha diklo a hoilo le maw, la chate kiang ah chun bangzat gen le chun le, ka chate kiang bangzat gen leng le dik thei ngailo, pom thei ngailo de hi. A poimaw ma ma in chu maw, aw, kithuakhawm ah, aw, nang zia lam ah chu la pan leh kei a ziktu ka hi, ama scale la tu in a hung pang a, aw, kei ka vak zik khial chu a diklo lai cha zia gual gual bawl leh pang a ti dia ti a, a hung kithuakhawm phat in cross mêl hoi tak mi zosia'n gen tam ngailo, bang he ti leh het ziang thei chu. A masa chu, aw, ka kithuakhawm masang u chun en le chun, kua kidong le le kuama chan cross ei ti pi pua'n a. En ti mu, i gam sung in Jesu Khrista lim gam ka le ka lo a maw, sakei bak nei lim a draw dok ziang pawl kitam in a ka ti chu insung a maw. Min Jesu Khrista lim a draw zing lai a, tunin ka gen nuam chu, aw nu, la pa in Jesu Khrista lim a zik lai a subuaitu la pang em ti nuam ka hi. Pa, la zi'n Jesu Khrista lim la chate etsak gual lai nang a subuaitu in la pang em ti tunin ken leng ka nuam ai. Chate haw, nute haw, i bawn in mi khat insung ah Jesu Khrista lim zik guat a kithuapitu in la pang e, ahiloleh a subuaitu in. Kochuam a, aw, upate'n thei dan dan a Pathian mêlhoina phatna kikopi pi lai u, nang a subuaitu in la pang em? Ahiloleh a kithuapitu in la pang em? A haksa ai puai, a kithuapitu leh a haksa ai puai. Bailam tak a kithuapi a hile le hoi tak a bawldaw thei gual un, tunin le nang la umna mun a, kei ka umna mun a, gen um tak a ka pan a, hoi tak a ka bawl ahileh mite mitmu a hoi tak draw thei ding ka hi. Jesu Khrista lim draw ka hi ti hi i kihetmil lo ding ahi. La umna a tunin la thilbawl zosia, whatever you do, la bawl zosia kha, you are drawing the picture of Jesus. La thilbawl zosia Jesu Khrista lim zik la hi ti kha la hetmil lo ding ahi. La kampau lai in le, la imut lai in le, la holim lai in le, la khawlen lai in le, maw khawlai len lai in le, mite'n la khawlai len lai in le, Jesu Khrista lim zik vel vel ka hi ti i kihetmil lo ding. La thil nêk, la thil muam, ti haw chun Jesu Khrista lim a pawt mawng mawng diam? Ka thil chêpte'n Jesu Khrista lim a pawt mawng mawng diam? Evangelist Lianthum thugen khat bak gen sawn ing ka tin. Christian ka hi nung a, dukan ka nei, pharmacy ka nei, pharmacy ah chun ka kichu sek a, ka kiang khan Meiteite khat a chu hen. Kuva ka ne, ka ne ti chu. Zia Meitei nu chu Christian le ahi puai ti chu. Zia Christian hilo nu chu nitin a hung gen chu, Jesu'n kuva chadre ei ti ti chu. Jesu'n kuva chadre ei ti ti chu. Zia kipat chun, aw, ahi ngut chu la, Jesu'n kuva ne ngut lo ei ve ka ti hen, ka haisan veng veng ei ti chu. Meiteite'n a la tepte ei ve, Jesu lim. Ama Pathian thugen kiko ko pa chu, Evangelist Lianthum chu a kiko kona chu, Jesu lim dawk lo ei ve Meiteite kiang ah. Jesu'n kuva ne lo ahi. La hetlo kâl nang Jesu lim zik lei ve. Ka hetlo kâl Jesu lim zik kei ve. Jesu'n a nêk maw, Jesu zia gual chu hina maw, tunin ka chia chia'n Jesu lim draw ka hi ziakin ka fimkhur ma ma ziang poimaw ahi dan hi tunin zia i picture draw pat hin vak he leng ka nuam ahi. Ziakin tuni hin i ngai poimaw ma ma diu ka doi chu tuni hin, aw, Jerusalem siam pha kit ta hitiu. Pathian chênna in ngai poimaw in siam pha kit ta hitiu. A chuti phat leh i siam phat ding mai um siam phat phat leh i gam sung ah hin maw, aw, i hi ding bang Christiante, zia zat zozai i hi ding bang kita hen nang chu i gam sung a nop ding dan. Assam Mission Field a neu khat ka gen a, Lalpa'n nang leh kei khawvel chi a ei siam a, chi chu tampipi le poimaw lawm lawm lo ei ve. Ka meu a tawm talo chi tam deu kithâk hiu kiti ngailo ei. A tamna ding ah chi kimang lo ei chu. A sutuitu ding ah kimang ahi. Ka meu a tawm talo chi tam deu kithâk hen na ti kha ve. Kuama'n kiti kha lo ei. A sutui ding ah kikoi ziakin tunin nang leh kei tampi hile a ngai puai. Jesu Khrista ti dan tak a lal ding bang lal nak leh chu a tawm a tawm in le hoi zaw chu, kitup zaw chu. A tam talo chu i dangchâk mai mai chu maw. A hun phet chu tui chu. Ei sutui ding. I gam sung sutui ding ah eihaw cheng le hun ei ve, Shillong sutui ding ah chu, eihaw Shillong population, eihaw chi ki le chu, Shillong population chi me hile chu, tui kham bep dei ve. Ziakin tuni hin, la umna mun ah ginum tak in, midang musit a i um lona dingin pan la thak kit hitiu. Pauchapna tawh pan hitin u. Tupna, tup leh doi kichian tak nei in, midangte haw tawh sot thiam in, midangte haw tawh pan la khawm thiam in, midangte haw tawh sêm khawm thiam in, haksatna nei hi ti. Aw, insung ah sêm leh bawl hi ziakin, nêl sa hawl hi ziakin, zia hemil lo in, zia lam bep bep focus lo in, khut lang khat ah in na sep tak in leh khut lang khat ah Lalpa lalgam nasepna hi ngai poimaw hitin. A ban ah, nang subuai thei ding, Sanballat leh Tobia tampi um in a, subuai ding tampi um leh le, zia haw zosia chule, tuni hin Lalpa'n hung umpi intin, na lungkiak ding ahi puai, lungkiak ding ahi puai. Haksatna tampi ei tun thei dingte haw lak ah Lalpa hâtna ei pe sung ah kal i sun zelna ka hi chun, Lalpa'n gâlzawna, gualzawna ei pe ding ahi ti hi tuni i vak gen nuam in lang, gen khial leh gen man Lalpa'n ei ngaidam in, i gen kha sun Lalpa'n i chan chiat in ei maljawl piak ta hen. Ka kipâk e.